Imuring daytoy ang motorsiklo kalpasan ang naggilayab gapot na mapapati nga adda nagrisak apartes na. Basar ti investigasyon ti pulisya, paawi din ti 20 ket maysa ti tawen na lalaki ken nangimaneho ti motorsiklo ijay ili ti Solsona, ngem apaman a madanunan na ti pakurbada a kalsada sa kupen ti Barangay 6 iti ili ti Sarat, ken laat a nagiddep ti lugan na. Habang patpatarayan na kano daytoy motor na along Sarat Pidig Road ket dita nga nagididep daytoy motorsiklo na. So ngarud nga impaigid na iti kalsada tapno i-check na. Ket apaman nga ini-start na daytoy motorsiklo na ket nag-spark. So bigla kano metlatan nga gimnilayab. Kuna ti pulisya a posible a faulty wiring ti nangitonda ti panagrisak. Nagasat ta saan anan ano ti rider ti motorsiklo, ngem gapot alisto ti panagramaran ti apoy, namin pinsanen ti panakaperdi nga daytoy. Malagip nga itay laing kalabes, gimmilayab ti may summit laing nga motorsiklo iti syudad ti Lawag, kalpasan an idong pardaytoy ti nakasardeng nga SUV. Karaman na nauram ti rider ti motorsiklo, natay daytoy gapoy tinakaro a sugat ti ulo a sinagaba na. Idawdawat ti otoridad iti panagan-annad, ken panang sigurado ti kinatalged iti lugan sakbay nga agmaneho. I-check tayo nga nalaing dagiti motorsiklo tayo wenno behikulo tayo sakbay tayo nga usaren ket kastamet ten nga i-check tayo ti bagbagi tayo apo no kastang agmaneho tayo iti behikulo ta sungarod dayta ti kapintasan na tapnon maiwasan tayo iti disgrasya. Kabayatan na iti metlaing idi ti Sarat, natiliwan ti 17 ti tawen na abarito ang nagikot ti 30 a pidaso ti bala ti caliber 22 iti naisayang kat a checkpoint. Gaputaawan ti plate number ti motorsiklo nga inmaneho ti barito, flinag down da daytoy. Kastamet ten daytoy ORCRT motor ditamet nga awan ti naipresentar na so dinamag na pay no addaan daytoy iti driver's license ket idi kauten na daytoy makinkannawan a bolsa na sir ket naisurot daytoy nakasupot iti transparent plastic nga adda karton ng adda marka ng arms core ket daytoy box ti arms core ket pagaammo tayo ket maususar daytoy iti pagitipanan iti bala. Iti panakisarsarita ti pulisya iti barito, naamuanda naggapu dagiti bala iti maysa a foreman ti pagtrabahuan na a construction site, ken kuna nang ipadeliver na kumadaytoy. Agpapan ka dito agundaway, manarimaan ti panang determinar dati kinasino ti maitudtudo a foreman. No kas pangarigan to depende ka dayjay result ti evaluation ni MSWD iti ili nga sarat no daytoy ket act with discernment ket maipayan to daytoy iti nananay nga kaso panaglabsing iti RA 10591 sir. Naglalo daytoy dagitoy minors nga us-usarenda ibabaon ket pagaammo tayo ket tapnon na awan iti asunto siguro kunada isut ibaon da nga mapanagi-deliver kadagitoy. So kastamet iti drugs mostly ngamin dagitoy courier ket minor ti us-usarenda iso nga ngem ti kapulisan ket naiget nga mangim-implementar iti paglintegan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.